¿Tus manos se mueven más que tus ideas? Dale Carnegie decía, si tu audiencia recuerda tus gestos y no tus palabras, fracasaste como orador. Los gestos no se ensayan como una coreografía. Nacen del mensaje, de la emoción. Si son forzados, se notan. Practica, pero no actúes. Tu lenguaje corporal debe acompañar, no robarse la escena. Así se habla con impacto. Suscríbete para más sabiduría de Dale Carnegie.